Hallelujah, praise the Lord. Aji bi kiman jon etu video sai ase, apni khan sob ke khushi pai pa etu janai di ase, apni khan sob ke Isor laga morom etu salam janai di ase de. Kiman jon sai ase, ami khan sob pra aji la topic pra bi blessing ekta ekta pabo karne Isor ke prarthana kuri kena rukhibo koi kena etu janai di ase. Ami aji kobole topic ekta toh Deuteronomy etu poila koi kena rakhi dia etu chapter he koi dibo. Deuteronomy chapter 28 aro 1 pra 14 tak ami koi dise, aro etia 15 pra loi kena etia 68 tak ase. Etu khan laga moi eni important khan loi kena apni khan logoti kobo. Nijor la Bible thaki ase, etu pra apni khan la Bible khuli kena etu Deuteronomy chapter etu toh ami khan nimite bishi important ekta ase. Etu negative aro positive enika ase Bible sob te. Etu positive toh koi dise, etia negative ase. Etu koi dibole toh kobole bi bishi bhui ase aro hunibole bi bishi bhui ase. Etu karne ami khan pra ki bia ase etu huni kena ami khan tate pra polai jabo karne ami khan sob pra etu lesson janibo koi kena etu janai di ase. Ami enika puri dikhai ase, Deuteronomy chapter 28:15 pra, kotha namania laga phaida. Apni khan pra apni khan laga Malik Prabhu Jisur pra ki koi ase etu namanise koile toh, aro moi pra aji apni khan ke di kena thaka etu kanun khan toh osor kuri kena nathurise koile toh, etu curse khan toh apni khan upor te ahibo. Isor pra apni khan laga jati khan, bosti khan, etu kheti khan, etu curse kuri dibo. Aro Isor pra apni khan laga bacha khan generation nathakibo, nadi kena rakhibo, aro etu mati te khua loa etu nu ulai dibo, enika koi kena ase. Aro janwar khan, guru aro sheep khan, sakuli khan etu curse kuri dibo. Apni khan ja time te bi aro aha time te bi ami curse kuri dibo. Aro apni khan pra bia kam kura karne apni khan joldi eke logote namura tak ami pra Isor pra, apni khan laga Isor pra, apni khan laga hat handicraft etu sob toh etu namila ekta hoi dibo, enika koi kena ase. Aro enika namilai kena dukh ekta apni khan upor te pathai dibo. Aro apni khan ahi kena buhibole jaga etu sob toh etu bimar pra phorta kuri kena, namura, muri kena khotom nohoa tak Isor pra apni khan upor te etu hawa bia ahibole dibo, ena koi kena ase. Aro Isor pra apni khan laga upor te etu lagia laga na, laga lagi kuria laga etu ekjon pra ekjon ke lagia laga etu phuli kena, nohoile kuti kuti ulai kena khujili kura laga etu bimar toh pathai dibo, enika koi ase. Aro mati te pani borkhon toh bhal pra nidi kena etu apni khan laga mati toh tan hobo aro loha nishina hoi jabo, enika koi ase. Isor pra etu pani bodli toh, pani laga bodli toh etu moila khan etu pathai dibo, enika koi ase. Etu pichon aro manu namura tak etu mati toh moila toh etu pra phorta thakibo. Isor pra etu dusmon khan apni khan upor te pathai dibo. Apni khan pra tai khan osor te ekta line te hi, ekta rasta te hi jabo, hoile bi apni khan pola time te toh etu seven, satta rasta te apni khan polabo. Aro apni khan pra etu jaga te ki laga, ki log kuri ase etu dikhi kena manu khan bhoi kuribo. Aro apni khan mori jaile ami khan laga khao mongso toh etu vulture khan pra aro etu kiba eagle, crow khan ahi kena apni khan laga mongso toh khabo, enika koi ase. Aro Egyptian te thaka etu boil ula etu phuli kena bikha laga etu toh apni khan logote kuti kuti ulai kena etu khao khujili laga apni khan ke ketia bi bhal nohua laga bimar etu pathabo, enika koi ase. Isor pra apni khan laga, apni khan toh pakla hoi kena suku pon kuribo. Aro etu dimak bia hoi kena apni khan enika hoi dibo. Aro suku pon hoi kena apni khan tent te bi eko nathiki kena enika berai kena thakibo. Aro kun pra bi kun bi nathaki kena tent te apni khan enika dukh pabole dibo. Aro kun pra bi modot nokuri kena apni khan toh manu khan pra jor kuribo, enika koi ase. Aro apni khan pra bok kuri kena rakhia maiki etu maiki khan bi manu notun ahi kena, alag manu khan ahi kena apni laga maiki bi loi jabo, enika koi ase. Aro apni khan pra bana etu grapes laga kheti tate pra apni khan etu kuti toh nakhabo. Aro apni khan pra thiki kena guru murai dibo hoile bi apni khan etu mongso toh nakhabo, ena koi ase. Etu khabole naparibo. Aro apni khan pra thiki kena apni khan laga horse khan nohoile etu camel khan etu khan loi kena jabo. Aro etu khan pra apni khan ke etu wapas nidibo, ena koi ase. Aro apni khan logote wapas nidibo. Aro apni khan laga sheep khan toh apni khan laga dusman khan ahi kena etu sob toh ulai kena uthai kena loi jabo. Aro etu support kuribole kun bi nathakibo, ena koi ase. Aro apni khan pra apni khan laga bacha khan toh servant karne di dibo, servant karne di dibo. Aro apni khan pra etu ketia ahibo koi kena apni la bacha khan rukhi kena sai thakibo, hoile bi etu wapas nahibo. Apni khan najania laga, ketia bi najania laga, apni khan laga bana ulai kena, kheti te ulai kena thaka, apni khan laga hat pra ula etu khua lua khan toh alag manu khan ahi kena khai dibo, enika koi ase. Aro etu phal toh eko napabo, hoile bi dukh hi apni khan upor te ahi jabo, enika koi ase. Aro apni khan dukh pa dikhi kena, dukh pra apni khan toh, dukh sok pra apni khan toh pakla hoi jabo. Aro Isor pra etu apni khan laga khao te etu matha pra thing tak etu boil pra phota kuri kena enika dukh pabo, enika koi kena ase. Aro Isor pra apni khan laga mati te apni khan laga, apni khan ketia bi apni laga forefathers khan pra najania jaga ekta te loi jai kena apni khan toh thakibole mon nai aro jabole mon nai, hoile bi etu Isor pra apni khan toh etu jaga te pathai dibo. Aro apni khan hi nohoi kena etu leader khan, king khan bi tate hi pathai dibo, enika koi ase. Aro Isor pra apni khan toh eni mati sob te, jaga sob te apni khan toh eni phikai dibo, enika koi ase. Aro apni khan enika dukh pa thiki kena manu khan toh bishi bhoi lagibo, enika koi ase. Etu thiki kena bhoi lagibo aro thiki kena apni khan ke insult kuri kena hansi dibo, enika koi ase. Apni khan laga kheti te ki lagai ase, etu sob toh buka pra khai dibo. Etu buka pra khai dibo. Aro apni khan pra etu grapes laga kheti aro ki ki etu ulai kena khabole naparibo, enika koi ase. Apni khan laga mati te olive aro etu khuri pra phota thakibo, hoile bi etu apni khan tate pra etu tel toh ulabole naparibo. Kile mane etu toh sob toh bura hoi jabo, enika koi ase. Bhal nohoi kena enika bura hoi jabo, enika koi ase. Apni khan laga sob toh ki lagai ase, etu sob toh enika bia hoi jabo, aro etu puka para khai dibo. Aro apni khan ke etu bimar aro etu khan sob toh ahi kena dukh pabo. Etu karne apni khan laga life toh enika dukh para hi thakibo koi kena ase. Etu para ami khan etu Bible sai kena kobole bi bishi bhoi ase, aro hunibole bi bishi bhoi ase. Etu Bible topic banabole toh bishi ami khan bhoi lagi kena koi di ase. Etu bhoi lagia nishina ami khan sob para etu janibo lage. Enika laga curse toh poila blessing thaka etia sob curse kuri dia. Etu toh kiman bi dangor ase. Etu para ami khan etu important khan yate enika sai ase. 55 te kitia sabo? Ami khan dushman khan logote etia toh takhan para capture kuribole dibo. Etu time te bhuk lagia eko nathaka hoi jabo. Etu time te nijor para, nijor laga sap khan para, nohoile leader khan para, nohoile nijor laga ghor te thaka khan para ami khan ke eko share nokura hoi jabo. Etu time te nijor laga bacha khan, etia toh khabole eko nai, etu karne manu eko napa karne nijor laga bacha nijor para kati kena khabo, enika koi ase. Aro etu toh ghor manu khan aro nijor laga bacha khan ke bi etu share nokuri kena khai dibo, enika koi ase. Aro 63 te kitia sabo, etu Isor para apni khan bishi generation kuribole bi khushi pai kena generation kurise, aro phikai dibole bi, apni khan morai dibole bi khushi para morai dibo, enika koi ase. Aro apni khan laga mati para apni khan toh uthai kena phikai dibo, enika koi kena ase. Aro apni khan para ketia bi najania, etu forefathers khan para najania, etu laga bhagwan, etu hat para bana, pathor para bana, khuri para bana, etu khan bhagwan logote worship kuribole dibo aro takhan laga serve kuribole dibo, enika koi kena ase. Etu para takhan he serve kuribole dibo. Etu apni khan namora, muri kena khotom nohoa tak apni khan upor te ki bia ase, etu sob toh curse kuribole koi kena ase. Kiman bi bhoi ase. Etu para ami khan para janibole dangor ekta ase etu Bible toh. Apni khan nijor laga kotha para puribi, nijor laga kotha te etu ase, Nagamese te etu Old Testament toh nai, etu karne moi eni nijor laga Bible para translate kuri kena koa time te bishi diktar ase, etu para apni khan para hi etu bhal para puribi. Ami khan para kotha mania khan nimite ki blessing dise, etu sob toh curse kuri kena ekdam bhoi aro hunibole bi bishi napara laga curse ekta ami khan ke di kena ase. Etu kotha namania khan logote di kena ase. Etu para tate para ami khan etia napolaise koile toh, etu log kuri ja piche te toh kote bi polabole naparibo. Isor laga curse toh apni piche piche te ja time te bi curse kuribo, aha time te bi curse kuribo, aro thakia jaga bi curse kuribo, nijor laga bacha khan ke bi curse kuribo, aro kiman jun alohi ahi ase, etu khan sob para ami khan ke curse kuribo, enika koi kena ase, kotha namania khan logote. Etu para apni khan ke etu curse toh naha time te ami khan sob toh Isor logote etia time bhal time te ami khan polai jabo lage. Etu para kun khan etu napolai kena, etu kotha hunile bi napolai kena thaki ase, etu khan toh etu curse toh log kuribo. Ajikali sabi, baba khan para eni jawan time te modu khai khai kena etia toh nijor ke cancer lagi jaise, aro ki ki bimar TB hoi jaise, liver damage hoise, aro etu ki ki laga bimar toh kisam kisam ulai kena ase, khao ulai kena ase, Hoile bi etu bhal hobole napare, etu chari kena apni polabole napare. Etu nishina ami khan pra kotha namanise koile toh, etu apni khan pra etu kotha namanise koile toh, etu curse toh apni upor te ahi jabo. Etu chari kena apni polabo naparibo. Etia kotha namani kena chukri time te eni ekjon logote bi thakibo, ekjon logote bi thakibo, enika thaki kena bacha lagile toh, bacha lagi jaile toh etu dawai khai kena nohoile enika kisam kisam enika wash kuri kena etu ama hua time te etu laga curse pra, etu apni kura kam pra, apni la wombs toh bia hoi jaise. Aro apni etu bacha bisari hoile bi apni philai dia karne etu laga wombs toh bia hoi jaise. Aro etu bacha toh wapas ahibo napare. Apni hosa mota logote shadi kura piche te toh etu bacha toh napai kena enika bishi manu bacha napa karne mon dukh kuri kena enika thake. Kono rokom bisari, bisari, bisari kena bacha pukhile bi etu ama toh long life nathaki kena enika bacha khan enika chari kena nijor pra kono rokom bisari kena rakhi dia etu bacha logote ama hobo napari kena apni toh muri jai. Enika hoi kena dunia te etu phota hoi kena ase. Ami khan laga suku pra dikhi kena bi baba khan enika chukra time te ki kuribo etu kuri kena berai kena last te hosa laga maiki loa piche te toh enika maiki upor te, apni upor te enika dukh kuri kena bishi enika chari kena polabo napari kena aro etu khang toh kun ke napukhi kena dukh pa ami khan pra dikhi ase. Etu pra upor te jati khan logote curse kurile aro country khan logote curse kuri dile, khandan ke curse kuri dile, aro apni laga grand te nohoile family te enika nijor la bacha upor te enika curse ahise koile toh etu kun ke ketia ami khan etu chari kena polai jabo? Etu karne etu curse toh lock nokuri dibole karne etu Bible te Isor laga kotha mania khan blessing enika pabo. Aro etu kotha namania khan, tai laga kanun thik thak nachula khan, etu toh curse enika pabo koi kena ase. Etu pra ami khan ketia Bible te sabo, etu time te kuntu bhal ase etu hi koi kena, aro bia toh eni chari kena ami khan pra enika Bible khan bi puri. Hoile bi bia bi ami khan puribo lage, bhal bi ami khan puribo lage. Etu pra, etu curse pra ami khan bachai dibole karne ami ke sapna te etu Deuteronomy chapter 28 etu toh topic banai bina apni church ekta te kotha kuri bina koa toh ami bhal khan hi koi kena rakhi dise. Aro etu piche te ami khan aji etu pra olop janai di ase. Kiman jun pra hunise, narukhi kena apni khan pra hunia hi nohoi kena nijor laga Bible te mon di kena puribi de koi kena moi eni short pra etu janai di ase. Kiman jun pra huni ase, Isor pra blessing kuribo, etu curse pra polai ja khan toh blessing hobo. Hoile bi etu kotha huni kena apni ki jaga te buhi kena khara kuri kena ase, etu bia jaga ase na bhal jaga ase, etu nasai kena khara kuri thakibo aro buhi thakibo, enika hoile toh etu curse toh apni osor te jaldi ahi jabo. Etu pra apni toh etu curse toh lock nokuribole karne etu apni osor te napunja time te apni toh pap pra ami khan polai jabo. Isor laga rule toh ki ase etu thik thak cholai kena ja khan toh Isor pra blessing kuribo de koi kena ami khata pra etu koi di ase. Kiman jun pra huni ase, apni khan sob ke Isor pra blessing kuribo, long life rakhibo. Isor pra apni khan upor te etu blessing 1 pra 14 tak ki koi kena ase, etu sob toh apni laga hobole, ami laga hobole karne ami khan sob Isor ke biswas kuribo de koi kena etu janai di ase. Thank you. God bless you all.